sar pini nangli kedam bangso meeting nangchetongdun pen ko-an ning arong, pini nangli rat aphan than. Pini laso amei nangchetongdun abangke ning arongpiklo. Athema labangke pini abangke pirthe adang ta khei barim, mate tribal pu ba tribe pu ta pulo, khei barim, laso khei barim arni, mate World Indigenous Day, lason pirthe adang ta katalon, laso ahutsi pini dak ta talondunlo. Lasi laso ketalondun thek abang neli choropiklo ketalondun atum aphan ta, lapen te neli ta ning arongpiklo. Lason amei along nangkedunlong, lapen aparata ladak laso amei along nangkedunlong pen ladak khei barim arni pu kosonsi kachelong ma, mate World Indigenous People Day pu lason kosonsi chelong ma, laso aputhak pen danglok. Dak khei barim atum PPC kelong nangji ma, mate a-rights aputhak, ajakong aputhak sitame chethan longlo. Mate Bharat kechari aron arlo sitame itum khei barim atum aphan, mate inglong aso atum aphan PPC raikom do ma, lahai aputhak sitame chethan longlo. Lapen anparta kethena alam abangke ilitum khei barim atum aron barim, mate itum customary law pusi pulo. Laso aron aputhak sitame ko-ansi kepangtang thu nangji ma, laso alam aputhak si neliphan nangkehanglo, laso alam aputhak neli dak kadokave kachetong atum pen chethan long. Laso apot ning arongpiklo, lapen te ning thilo non Karbi aron barim mate Karbi customary law, laso ajakong abang ansose pangtang ponpo, mate laso ajakong abang ingtangpo, mate non kesengtang rong amei, mate village court, laso labang ta ansose thirklong pen doponpo, ba ingtang ponpo pusi neli ning thilo, lapen te Karbi akhei jutang jubat pen danglok, alam aki pen danglok alongle philang sitame cheraikom thekpo pusi neli ning thilo. Sir, tangte la neli silama bilang, Karbi Anglong arat atum kaiketa kemang do je 244A article labangso jongsi Karbi arat akemang ahut chundet pote ko-an ajakong do nangli ani? 244A labangke itum autonomous state pusi pulo, autonomous state abangke methang kechari un ajakong ahemprek. Mate hemprek pusi pulo, si hemprek jongsi chelonglo pulote non ko-an ma ajakong kedo. Asitin anat sitame bisar alam chokam amo anat ba sai choklem anatthu ba itum abangke sakori pusi pudamlo, itum abangke pilo pu service lahai amo anat punoi. Ba asitin anatthu sitame, kechari anatthu sitame, itum rong rup kachingthurji aphan sitame, mate jutang jubat pen danglok, ba lahai aron atang pachingthurji aphan sitame, ba kadokave khei pachingthurji aphan ajakong abangke laso ahemprek alongsi do-etlo, laso ajakong si kelonglo pulote, itum abangke jakong thepikpo, ba itum akhei abangke chingthur pon thekpo. Itum alongle philang alam aki jutang jubat kadokave ta cheraikom pon thip thekpo, bisar alam non kaprek kaprek akhei atum, Naga atum ason, Mizo atum ason, Chomang atum, mate Khasi atum ason, bang methang hemprek do apot, methang ajutang jubat alam aki pen danglok, kado longle philang anta latum cheraikom thip thek, laso apot itum ta lason ajakong long ponpo. Mane ilitum inglong akhei, mane thengpi thengphrang jongpi jonwar pen angtan nangcheng.